Hola mis acoteras y acoteros, sean bienvenidos una vez más a tu canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces. Y el día de hoy te traigo un video que ya había hecho hace un par de años atrás, si mal no recuerdo, y es el círculo mágico. Así que no perdamos más tiempo y vamos con el tutorial. Lo primero que vamos a hacer es posicionar nuestra lana o nuestro hilo por detrás de nuestros dedos. Esto sería por delante y esto por detrás. ¿Ok? Vamos a agarrar esta lana con nuestro pulgar izquierdo y le vamos a dar 1 o 2 giros a nuestros dedos. Pero a mí normalmente me gusta es darle solo uno para no gastar tanto hilo. Este hilo, el largo, lo vamos a poner en la parte izquierda de nuestros dedos y lo vamos a sostener con nuestro dedo anular. Luego vamos a pasar nuestra aguja por debajo del hilo derecho, ¿sí? Y vamos a alzar nuestra aguja y vamos a agarrar de esta manera nuestro hilo izquierdo y lo vamos a pasar hacia el derecho de esta manera. Luego vamos a hacer un giro y cuidadosamente vamos a agarrar con nuestro pulgar el punto, vamos a soltar nuestro círculo mágico. Luego, con el pulgar izquierdo vamos a sostener el punto, es decir, que lo vamos a soltar de nuestro lado derecho para poder seguir agarrando nuestra aguja. Y ahora vamos a hacer una cadeneta y alamos para asegurar el punto. Ahora, de esta manera podríamos hacer cualquier punto, podríamos hacer 4 puntos altos y cerramos nuestro círculo mágico como alando este hilo corto, lo alamos y se cierra nuestro círculo mágico. Y esto sirve para que no haya ningún espacio en el medio de nuestro proyecto. Podríamos comenzar a hacer un gorro de esta manera, en donde pues lo que se hace es agregar más puntos para que se vaya ensanchando, ¿sí? Hay muchísimos proyectos en el que utilizamos esta técnica y pueden revisar en cualquiera de nuestros videos en YouTube, que ahí van a ver muchas cositas interesantes. Espero que les haya gustado este video y si fue así, pues dale like, comenta lo que tú desees, pero con mucho respeto, y acuérdate de suscribirte en el botoncito que está allá abajo, rojo, que dice suscribirse, y por supuesto nos vemos en el próximo video. Bye.